Saflar dzardzaq-awr ghaq yawshuif yurgeuf-eu aryamq, gaq-euq aqyuif aqnyir yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, aqkaqzaq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq yagaq-awr, Yeqsur-anr siqnya lar-eu uqtaf, kakhof-eu jeq za-eu gharduq mae. Khoer uqtaf, saflar paw huiqlar manrlar-eu gharduq, saflar dzardzaq-eu jeq mae. Iqnan-euq uqdzan-aq, Miqyaer-euq yaerdawq-aq, Miqyaer mae laer mae. Iqnan aqduimaf ghaq yurgeuf lar-eu yaerbof ardeuv-aq, Yorhaq deuvma 1, deuvzaq 1 lafkhoer heulof-aer aertaq-euq mae. Ardanq bae ngae nae dawq jawrluf-eu mae. Dawq khoer-aq, Miqyaer naeq-aer jawr-awr, dawq khoer-aq, Miqyaer mae laer aertaq-euq mae. Miqyaer-euq yaerdawq-aq, Miqyaer nae ngaeq-euq jeq taef maqngeur-a. Aerkhawf, Miqyaer pyeufmae. Miqyaer-euq yaerdawq-aq, Miqyaer byaqhaw naeq-eu jeq pyeufmae. Nawr Miqyaer-euq yaerdawq yagaq ngae, nawr Miqyaer-euq tersar yagaq luf-eu mae. Nawr Miqyaer-euq yaerdawq-anr hageuf ngae, nawr Miqyaer-anr hageuf luf-eu mae. Yaerdawq aqyawf-euq lafkhoer jawr-eu lof-aer durni, aqyawf khawf yaerdawq-euq lafkhoer jawr-eu mae. Heu-aq, tsawrhaq ghawqmya ghaq aqdirmar maqghov shaw nya-a. Aqyawfmaf Miqyaer-euq yaerdawq-aq, Miqyaer-anr nae pav ir taq-euq jeq nga laer noeq-eu mae. Aerkhawf, khoerlof-aer maqngeur-a. Miqyaer-euq yaerdawq-aq, aqyawf pyeuf-eu jeq mae. Yaerbof lafkhoer aqyawf-euq dawq, baoq, yawshaef khanqsaer hawr-eu aqyawf-euq daef-eu jeq mawrlar-eu mae. Aqdui tsawrhaqzaq tiq ghaq-anr aqjox-aer janr nae siqnya-eu la? Khoer-aq, dawq ngaeq-eu pawnae mae. Aqyawf-euq dawq-aq, tsawrhaq khoerghaq aqsurghaq nga laer bisiq-eu mae. Khoerlof-aer durni, Miqyaer khawf aqyawf-euq dawq pawnae aqyawf-anr panmaeq luf-eu mae. Yaerdawq-aq, Miqyaer pyeuf-eu jeq-anr bimawr-eu mae. Miqyaer-euq daef-eu jeq-aq, Miqyaer-euq yaerdawq lafkhoer anr-eu mae. Teubaqda mirnae, nawr Miqyaer-euq yaerdawq nuima lafkhoer ha anr laf ngae, nawr dawqmaeq maeq-eu jeq-anr hageuf luf-eu taef maqngeur-a. Aerkhawf, nawr yaerdawq-anr hageuf luf-eu mae. Miqyaer-euq yaerdawq-aq, lavsav-awr yawqjeq navluf-anr lavpar nya-awr puirpyaeq nya-eu mae. Teumirnae, yaerbof lafkhoer aer-eu, dawq khoer shiqshaq pi-awr daefle-euq mae laer aertaq-euq mae. Yorhaq deuvma 1 deuvzaq 14. Sanqpaq Yeqsur aer-eu, Ngar hawr-eu ngaq Da-aq, tiq ghaq taef ma laer aertaq-euq mae. Yorhaq deuvma 10 deuvzaq 30. Aqyawf-aq, daefluf-eu Miqyaer-euq dawq mae. Yorhaq deuvma 1 deuvzaq 3 lafkhoer aer-eu, yawqjeq navluf aqyawf-anr ghoe-awr baetaq-euq mae. Khar baetaq-euq yawqjeq navluf-eu lafkhoer, aqyawf-anr maqghoe ni baetaq-euq tiqjeq-iq maqjav laer aertaq-euq mae. Nawr Miqyaer-euq yaerdawq-anr yagaq-awr hageuf ngae, nawr Miqyaer-anr hageuf luf-eu mae. Teumirnae, Miqyaer-euq yaerdawq nae Miqyaer-anr taqhuiq taqmanr-awq. Aqjeq mirnae aernar-aq, Miqyaer-euq yaerdawq-anr taqhuiq taqmanr-eu-aq, Miqyaer-anr taqhuiq taqmanr-eu jeq pyeufmae. Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma. Aqyuif aqnyir deuq-or, aqduimaf guiqlanq shardawq-anr tiqkawv lof-aer ngaeqcaw kar-eu. Gaqdui dui-eu Aqda Miqyaer-or, nawq-eu daef-eu jeq, baoq hawr-eu yawshaef khanqsaer nawq-eu yaerdawq lafkhoer anr-eu mirnae guiqlanq huiqma. Nawq-eu yaerdawq ngamaf-eu lafkhoer anr-eu mirnae, baoq yawshaef khanqsaer khoer ngamaf-eu lafkhoer anr-eu mae. Ngamaf nawq-eu yaerdawq-anr yawdaef daefcaw-eu mirnae, parlar-eu jeq, bawle zale-eu jeq hawr-eu aqmyanluf ghaqler-eu lafkhoer can-eu ma. Yeqsur Kali tsawrmyanr lafkhoer nae shar-eu ma. Aqmeq. Aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan saflar dzardzaq-eu gar aertaq-euq, Miqyaer-euq yaerdawq-aq, Miqyaer mae laer aertaq-euq mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, ardanqbae ngae nae dawq jawrluf-awr, dawq khoer-aq Miqyaer naeq-aer jawr-awr, dawq khoer-aq Miqyaer mae laer aertaq-euq mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, khoernar-aq, dawq khoer shiqshaq pi-awr aqdui naeq-aer jawrle-euq mae laer aertaq-euq mae. Khoer-aq, Sanqpaq Yeqsur Kali mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, teumirnae khar baetaq-euq jeq-eu lafkhoer nae yawqjeq navluf Sanqpaq Yeqsur aqyawf-anr maqghoe ni baetaq-euq tiqjeq-iq maqjav laer aertaq-euq mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, teumirnae Miqyaer-euq yaerdawq-aq, Miqyaer pyeuf-eu jeq-anr bimawr lar-awr, Miqyaer-anr panmaeq naeq-eu jeq pyeufmae. Aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui Miqyaer-anr siqnya mawf nar-aq, iqnan aqdui Miqyaer-euq yaerdawq-anr haw-awr nae siqnya lar-eu mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan nawr Miqyaer-euq yaerdawq-anr hageuf-awr narhaq luf nar-aq, nawr Miqyaer-anr hageuf luf-awr, Miqyaer-euq tersar-anr narhaq luf-eu jeq pyeufmae. Teumirnae yawqghaq navluf-eu khoertav Yeqsur Kali-anr nae oe-euq nuisar of-eu jeq javluf-ur. Aqmeq. Aqyuif aqnyir heugar narhaq luf-eu deuq, aqsurghaq Sanqpaq Yeqsur Kali-anr maqhageuf haw-eu nar, Sanqpaq Yeqsur nae nawq-euq iqbax bi pidzae-awr, nawq-euq Sanqpaq Miqyaer bipyeuf lar-eu uqtaf, nawr kakhof-eu jeq za-eu gharduq, nawr tiqdawq jir tiqdawq heugar ngaeqcaw nya mae de. Sanqpaq Yeqsur-aq, ngar iqbaxzaq pyeuf khawf, ngaq-anr gaqdui dui-eu mirnae, dzeurlaf ngae 2000 khof-anr mirtsaq khoertav oeka-awr nae, ngaq-euq iqbax dawqtawvluf pidzae-eu gharduq, darkawq lafyaq khoertav bi tafsaef-awr, 3 nan nar-aq, shir-euq gar nae ghofdaef lar-awr, nymq mr daefluf-eu Miqyaer pyeufmae laer ngar jan ma. Sanqpaq Yeqsur-or, ngaq-euq daefzir lafkhoer jawrle-awq. Ngaq-euq Miqyaer pyeufle-awq. Ngar Sanqpaq Yeqsur tiqghaq-anr taef-aer ngaq-euq Miqyaer laer uqduq tanq ma. Shar-eu deuq dawqtawvluf, Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr nae shar-eu ma. Aqmeq. Nymq mr nawr Miqyaer-eu zaq pyeuflar mae de. Daef davlef-eu maeqhu paw, Yawshawr Saflar nawq-anr sheuqghae bosav mae de.